Эрэ бүгүн дьэ чугас ыалларым кыргыттары ыҥыртаатым. Дьэ кэлэллэрэ буолуо. Сонун бөҕөнү истэрбит буолуо. Аныгы үйэ дьоннор барын бассаабына эрэ кэпсэтэллэр. Бу остуолга төгүрүччү олорон эрэ кэпсэппэтэхтэр ыраатта. Бээрэ, оо, чаһабыт чугаһаабыт дьэ кэлэн эрэ. Тыаһаата ким эрэ, ким эрэ кэллэ быһыылаах. Бээрэ. Ээ, муотум чааскатын аалыахтаахпын дии. Дорообо, Катя. Оо, дорообо, дорообо. Тиийчэ. Уччуу, уччатан кэллэхэ тымныйбытчы. Тымныйа. Ээ, бу кыс бу елкатын киэргэппитти уже дети. Туһайыла кэлбитти. Аргаа да киэргэтэ иһэр. Барыта биирдэ кыаттарбат. Учча, учча да бүгүн таһырдьа биэн градус буолбут буолла. Буолан буолан. Чэ, хата киирэн олох. Чайдиэхэ, итии чэйдиэхэ Уу чэйдээн бөҕө. Дьэ уонна куорат кытта дьэ кэпсээ эрэ. Куоракка үчүгэй бөҕө, оҕолорбор сырыттым, сиэннэрбин көрдүм. Бэйэ Кулаковскай театрга оҕолор билиэт ылан онно кэнсиэр көрөн таҕыстым. Ат үчүгэй. Уонна иллэрээ күн бииргэ үөрэммит кыргыттарбын Көрүстү. көрсөммүн арааны улуус онуна бөҕө истэн кэлли. Инньэни олус сэргэхсийэнэн кэлли. Мин эмиэ көрө мунуннаахпын. Бу кэлэр уота Ол путевкалары туох тылла чиэстииллэр үһү, онно өлөрбүттэр. Биэсэргэ барар. Ото биһи өллөххө үлэ бөҕөтө буоллаа дии. Тоҥуу хотуй. Уонна ону ол таһынан общественнай үлэ. Эмиэ да оҕолордоохпут кыра. Эдэр буоламмыт отоһуруттахпыт. Оннук буолар. Дьэ, мин өссө кыргыттарыҥыттаабытым. Ити Кочушкалаах лэһэ куоракка киирэннэр Аллаха үчүгэй семья года буолбута республикаҕа. Онтуган илдьэ киирэр диэхтим, дьэ киллэрэрэ буолуо. Дьэ онон сонун Молодецтар эдэр дьоннор. Оп, тыаһаатылар, дьэ кэллилэр быһа. Ээ, дьэ кыргыттар хата кэллэ Ээ, Муся дорога. Наша дорога. Кыргыттар. Аркадий бэлэмнэнэ Барыта Тиире тиире Кэлэ кэлэ. Эҕэрдэ Дэрэ нуоҕаскын уонна дьэшүрэ кэпсээ. Ары көрүөҕүм манна. Наада О, семья года. Молодец. Туох бөҕөтө буолла? Быйыл арааһына бөҕө кытыннылар эбэ оҕолор кырдьык. Ситиһии бөҕөтө буолла. Кэргэнэ да кытынна, Владик эмиэ ситиһиитэ буолунар. Катюша эмиэ буолунар. Молодец. Көрүҥ эрэ бу таһына ыалларбыт, бу эдэр оҕолор ыалларбыт наһаа үчүгэй элбэх баай ситиһиилэнэн кэлбиттэр. Быйыл 2016 сыл түмүгүнэн баһаам ситиһии республика үрдүнэн. Ону таһынан оттон быйыл кэргэнэ Владик эмиэ соҕуруу барар эмиэ күрэхтэһиигэ баһан ситиһиилэнэн кэллэ, онон молодецтар. Молодецтар дьэ саамай киэн туттар ыалбыт улууска даҕаны түөлбэ күрэхтэһиитигэр даҕаны өрө тардар улахан плюһу Ольга Михайловна кэлиэхтээхтэ. Киэргэтэн дэ, кыралаан оҥостон дэ. Дэ тымныйа. Тымныйа. Кэлэ, олор, Ольга. О, Саҥар Киирэҥин олор. Устуучча бүгүн олох туохпутун барытын быһаарсан кэпсэтэн Онно түөлбэбит Настяттан оҕо. Таһына оҕолорбут бу Катюшалар Владик ситиһии бөҕөлөммүттэр ол ити хабын диэн үөрэ-көтө олоробут. Быйыл нэһилиэкпитигэр улахан мероприятие бөҕө буолар иккитинчи уһайта сылда. Нэһилиэкпит 205 сылын доллар үһү. Араанна тэрээһин бөҕөтө буолуо, онно эмиэ активно кыттыахха наада. 200 сылыгар эмиэ наһаа үчүгэй дии. Оннук турунар соҥотоххо Отой бэл ыалы сахалыахха буоллаҕай. Кытта ыйла дьон элбэхтэр. Элбэхтэр ээ, дьиҥинэн ону олох хайыахха наада. Түмүөххэ наада. Эй, кэлин. Оо, наһаа үчүгэй. Музей тигэнэн үчүгэй оҕуруолай. Бу биһиги оттон совхоз саҕана үлэлээн. Сүүрбэттэн тахса 24 сыл дояркалааммыт бу ситиибит быһытар. Бу Екатерина Петровна кэнэ бу миэнэ. Ветеран труда тыа хаһаайыстыбатын Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ да буолбут. Ударником российского труда. Ударником труда. Уонна туох диэн этэй Почетный ветеран Почетный ветеран труда. Оскуолаҕа уонна уонтан мин 18 сыл үлэлээбитим, онно ветеран школа буолтум. Онно то Сыана ветерана сыана ветерана, урут партиялааты партия партийный билиэн билиэн да баар. Уонна депутат, сельсовет депутата буолан диэбитим мин хаста даҕаны. Уонна ветеран труда. Бу Катя гиэнэ эмиэ оннук ситиһиилэр уонна ата өссө сорох сороҕо кыайан булбатыбыт. Катя өссө бу улахан эмиэ ситиһиилээх российскай Комсомол кэнэ. Комсомол. ЦК ЛКСМ. ЦК ЛКСМ кэнэ. Аты Дьэ бу миэхэ бу 79 сыллаахха бу молодому передовику животноводство диэн ЦК ВЛКСМ биэттэ саамай улахан знагым. Ол кэнниттэн бу Матрена билигин эттэ дии. Уонна элбэх кыдьык грамоталар бааллар бу. Бу буоллаҕына пиэрмэбитигэр биһи барыта хомуньуустар этибит. Наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит, чөмпүйүөн бөҕөтө буола сылдьыппыт, былааммытын барытын толорор этибит. Уонна бу мин көрүтэр бу дьэ иллэн бириэмэ манна киэһээтин бу маннык бу аҕырыаннан дьэ маннык наһаа үчүгэй бэртэ бу. Бу да платье бассар курдук. Ожерелье эмэ тигээччи. Платье наһаа үчүгэй бассыата дии. Набор оҥорор буолбат Колье уонна браслет. Аны тарҕата бэһилээн оҥоруохпун наада эбит. Очо вообще комплект буолар эбит. Талаан бөҕө. Момотурьянан эмиэ наһаа Мин буоллаҕына ну улаханнык отто истэммэппин гынан баран билигин иллэҥсийэмин кыратык иһин дьарыктана сатыыбын ата баҕарабын онно Материал да суох курдук, ото боһору материалларбын ити улахан кыым истэн ол кэнниттэн сыыс гин ыламмын. Биидэбит иһин тигэбин. Тиийэ ханаам ата кэлэрин кэлэр. Оны ол сиэммэр эмиэ туох тикпитим маскарад. Бу күннэргэ бу маннык алта штука не тиктим. Бэйэ саҥа бүтэрдим. МК ыллыбытым дии. Туохха буолбута. Мастер-класс ыллыбытым. Уонна кыратык маны вышивкалыыбын. Бүттэ. Материал, ай били суох материаллара. Фуамарин диэн. Фуамарин диэн материал баар. Курдук өтүүккэ маннык туохтуур. Туох онно туох маннык эгин оҥостуоххун сөп эмиэ. Вышивканы эмиэ киэһэ диэн сөптө мин билэн харам өтө былкайанаспат. Киэһэ нархайыгын Муся диэн наһаа бахча. Это быйыл подворье ветеранов диэн конкурска кыттыбытым кыргыттар бу истибиккит буолуо. Онно маннык хаартысканан конкурс этэ. Онно бу альбом оҥостубуппут. Онно бастаабытым. Үөлэх. Маннык оҥостор үчүгэй эбит. Туох баар ситиһиилэргин, оҥоһуктаргын барытын оҥороҕун. Оҥороҕун, онтуон буллаҕына оҕолор илин ылан көрөллөрүгэр даҕаны илдьит да кэллэҕинэ киһи маннык диэн көрдөрөргө үчүгэй. Оттон бу эмиэ кыһыҥҥы кэмҥэ сайын киһи оҕуруоттан оппот, оҕуруот сайыҥҥы сибэкки бөҕөнү олордобун. Ону сайыҥҥы сибэккилэрбин буоллаҕына кыһын ахтабын иһин дьэ. Ол иһин буоллаҕына ол иһин буоллаҕына бу кыһын олорон эрэн дьэ бу сибэкки бу хонуу сибэккитэ бар булааччы дьэ булаххай бу буоллаҕына бу буоллаҕына туох Лоокуут, били Ньургуһун кэнниттэн диэт тэгэһэтэ лоокуут үүнэр дии. Божья коровкалаах. Божья коровкалаах. Оннук курдук ону уонна бу эмиэ сайыҥҥы хара хаптаҕаһы бу оҥорбутум натуральнай таһынан бу олох тааһа олох натуральнай. Бу буоллаҕына фиалка. Фиалкалар баар буолаллар дии. Диэн турар. Ону бу хаһан даҕаны вечно сибэккилии турар фиалка. Бу буоллаҕына ото. Отону ханаан холобур кыһын олорон эрэ маннык оҥорон кэбиһэҕин. Сипсибиһи Сипсибиһи киһи айына ханыыр. Инник. Өссө мастар баалар. Буолуна уонна аллаҕа шөйдө туохтаан аһар. Киэргэтэн, свалом ыспат, бартын киэргэтэн аккуратно наһаа чөдүүннэрэр. Былаан элбэх. Кыаллара буоллар Өйдөөн маннык талааннаах дьонно ынырык элбэхтэр эбит да. Маннык маннык түөлбэбитин курутун киэргэтэн. Ону дьэ бу эдэр киһибит Катюша оттон Катюшабыт олох эмиэ үчүгэй хаһайка оҥостуоҕа. Оҥостуу. Киһи туга элбэх эбит кыттар онно манна Кэнники инникилээх бириэмэлэрин киһи иһиэҕэ. оҥостуоҕа. Үөрэтиэхпит. Оҥоһуктарбыт наһаа үчүгэйдэр выставкаҕа. Барсыахтара да. Барсар боҕото буолла. Өссө ким эбит тугу эмит аҕалыа буолла. Эбии аҕалыахпыт буолла. Виктория түөлбэ куруутун Инники күөҥҥэ!